Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hin van chim tak van duh. Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh. Bawipa duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh. A rak ngai te la ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh timi te kha van chim tak van duh. Bawipa nih kan zaangfah tutan hi kan chuak kho kan hnu zarh kha ka rak chuak kho lo ka rak chim bang khan Bawipa nih a kan zaangfah ve i Italy lei Rome lei ah khan khualtlawn khawhnak te zong kha Bawipa nih a kan zaangfah ve kan va tlawng ve. I cucu Bawipa nih a kan zaangfah i nithum nili kan va caam ve i tutan cu Bawipa nih a kan zaangfah i kan rak chuak kho. I Rome kan um chung zongah Bawipa nih a ka zaangfah i a kan zaangfah i a ka chimh a ka cawnpiakmi hi a fak ngaingai ko. Lai miphun, Chin miphun hna ca hin a fak ko lai timi zong hi Bawipa nih a ka cawnpiak ca hin hihi kan rak chim thluahmah hna lai. Bawipa nih a ka cawnpiakmi Rom khua kan phak tikah Rom kan phak lio zong ah hin Bawipa nih a ka cawnpiakmi khuaruahhar an si. Cucaah cun cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi Laimi hna ca zong ah hin zei kan ti lai a fah tuk lai nak ding zong kha te i hihi Bawipa nih a ka cawnpiak tikah a ka chimh tikah hin ka rak chim hna lai i a ngaih zong a har ko lai sinatein cucu i a voikhatnak ah ka van chim si ahcun kan tlaih khawh lai lo ca khan a hnu ah khan cucu ka rak chim hna lai i a hramthawk tein a donghnak tiang ngaih khawh te kha i zuam ko hna usih timi te kha van forh ta hna ka van duh. A hramthawk i a dongh tiang kan ngaih lo si ahcun a chungah zeidah Bawipa nih a kan duhpiakmi si timi hi theih a har ca te hin a donghnak tiang te hi ngaih khawh i zuam ko hna usih timi te kha ka van i sawm hna i ka van i forh hna. Lai miphun, Chin miphun hna cungah hin Bawipa nih hin nihin ni tiang hi Bawipa nih a kan chimter. Cucaah cun ṭha tein kan lungthin kan ruahnak hi zei kan ti lai kan lungthin kan ruahnak te ong hna usih law Bawipa nih hin zeidah kan duhpiak timi hi kan lungthin takte kan hngalh khawhnak ding caah hin lungthin ruahnak zong hi biatak tein i ong hna usih timi kha van i cah hna ka van duh. Cucu nihin ah zei kan ti lai a ran deuhnak in kan van kal thluahmah hna lai i Bawipa nih a ka cawnpiakmi pawl kha kan van theih khawhnak ding ca khan pakhatnak David kong in ka rak chim lai i cucu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna evangelist pastor Khrihfabu hna nih mipi hna nih zeidah kan tuah lai zeidah Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi a si timi kan hngalh khawhnak ding caah hin David in kan ot lai. David in kan ot lai caah cucu Bible ca zong kha zei kan ti lai a zapi te van rel dingmi kha khi zei kan ti lai chanrelnak pakhatnak a ngan 21 chung kha si lai i cucu a ngan 21 chung kha van si lai ca a tam deuh lai ca khan a tlawmnak in kan fian khawhnak ding hin Bawipa nih zeidah a kan duhpiakmi a si zei nun dah a kan duhpiakmi a si timi kan hngalh khawhnak ding caah khan a si khawh chung a tlawm deuhnak khan Bible ca kha kan rak chim lai. Cucu i cu chung i a ngan 21 chung kha kan chimmi kha a si ko lai ca khan te cucu a cucu cun si ṭung lo timi te hna kha nan van i palh sualnak hnga lo 21 chung kha kan lakmi Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng ummi Khrihfabu pastor hruaitu hna te mipi evangelist nih zeidah kan tuah lai timi kan i hngalh khawhnak ding ca khan cucu a tawi deuhnak kan rak chim lai. Chanrelnak pakhatnak a ngan 21 chungah kan hmuhmi cu Satan nih Israel mi kha a doh hna i David kha Israel mi cu rel awkah a forh timi kha nan hmuh lai. Cucu a tlangtar bak a mu milu relnak timi tlangtar kha si lai ca khan cucu Satan nih Israel mi kha a doh hna i ti David kha Israel mi cu rel awkah forh ti bak si. Cucaah cun David nih milu relnak a tuah tikah khan Job kan ti lai maw Job kan ti lai maw mah nih khan a tho. thlauh nain a tei lo. Siangpahrang bia David bia a tei lo caah a thlauh kho lo i a relter hna. Cu tikah cun a rel khawh tikah cun zeidah si ti si ahcun Bawipa ai lawm lo, ai lawm lo. Kha ai lawmh lonak kha si. Cucaah cun Israel mi cu rel awkah a forh ti milu cu a relter hna. Pathian cu hi thil cungah khan aa lawm lo i ti Israel mi kha a thah hna ti bak si. Israel mi kha a thah hna ti cu tikah cun ṭha tein mah hin kan pale pawl evangelist pastor hruaitu pawl Khrihfabu nan ruah dingmi a biapi tuk. Hi zawn hin ṭha tein ka ngaihpiak u. Ruat hmanh u, ruah bu te, ngaih bu te, lungthin on bu tein Bawipa nih zeidah a kan cawnpiak timi hngalh duhnak lungthin te he rak ngai u law timi te kha van a cah ṭhan hna. Bawipa cu hi thil cungah khan ti aa lawm lo i ti Israel mi kha a thah hna ti David nih Pathian sinah cun hi thil ka tuahmi ah hin fak pin ka sual ti ka David te fak piin ka sual ka sual cang tiah ti hruhnak piin ka tuah cang caah na salpa ka ṭhat lonak hi ka hlohpiak ko sawh tiah kan nawl tiah a ti timi kha na hmuh lai. Tuah hmanh u, David zeidah a tuah? Te ṭha tein cucu na theih tuk lai kha. Cu tikah cun cucu a ti tikah David nih cuticun a sual aa ngaihchih tikah zeidah a tuah ti si ahcun Bawipa nih hmutu ka te a prophet kha a chawnh cang. A chawnh i Bawipa nih a chawnh i va kal law David cu thil pathum kan pek i pakhat in i thim ti. Tuah hmanh u. Pakhat i thim cucu na cungah ka tuah lai ti bak si. Na cungah ka tuah lai. Na cung ka tuah lai. Kum thum chung mangṭam maw a ti. Thim ding pathum pek. Kum thum chung mangṭam maw ti na ral nih nangmah kha thla thum chung hrawh maw a ti. Hrawh maw na ral nih thla thum chung hrawh maw ti cu a van pehmi biafang te cu cu chungah cun ti na ral hna vainam nih nangmah cu an in phenh lai ti bak si kha David zong a phak ding si tuak hmanh mu cucu pahnihnak asiloah pakhat cu zeidah si ti si ahcun asiloah Bawipa vainam ni thum chung hrem dik a ti. Cucu cu ti cucu ram chungah rai tlunter rai tlun le ti Bawipa vancungmi nih Israel chung dihlak ah rawhnak tuah te ruah ruahnak rawhnak tuah a si lai ti a ti. David nih kha zoh hmanh mu kha zawn te Gad nih hmutu Gad prophet nih a timi cu makha a van chimh tikah cun David nih timi cu zeidah ti ti si ahcun David nih ti Gad cu ti a thawh i harnak nganpi chungah ka um tiah a ti. Cucaah zeidah ai thim ti si ahcun Bawipa kut chungah cun tla ko ning a ti. Bawipa cu a zaangfahnak a ngan ngaingai tiah a ti. Bawipa kut chung tlak khai thim. Cun minung kut chungah cun tla sawh hlah ning tiah a ti. Kha minung kut chung tlak cu a duh bak lo, a duh bak lo. David nih zei ruang kan ti si cun a ral hna nih khan van hrem thluahmah i amah David zong kha a phak ding si. Kha mipi zong a phak hna lai i David zong phak ding si. Cucaah cun minung nih cun zaangfahnak an nei la lo, a kan ṭhuat ko lai, kan thah thluahmah ko lai tam tuk ti. Cucaah a duh lo i Bawipa kut cungah phan ko ning ti. Cucu ai thim. Cu ai thim tikah cun zeidah tuah ti si cun kha zong hmanh mu minung cungah cun tla sawh hlah ning tiah a ti. Cucaah ti Bawipa nih Israel mi cungah rai kha a tlunter i Israel mi cu thong 70 thong 70 an thi ti bak cu. Cun an thi so mei Jerusalem kha hrawh awkah a thlah ṭhan Bawipa nih. Bawipa nih a vancungmi kha thlah ṭhan. Jerusalem kha hrawh awkah a thlah ṭhan tikah cun hrawh hnik a van zalh ah khin Zoh hmanh u, Bawipa cu David nih a timi kha mu a zaangfahnak a ngan ngaingai tiah ti cu mu. Cu tikah cun Bawipa nih vancungmi nih Jerusalem hrawh a van timh tikah khan a za cang tiah a ti. Na kut kha ṭhum cang tiah Bawipa nih kha aa ngaihchih ṭhan. Thil cu thil ṭhalo hna ruang cu aa ngaihchih ṭhan i a ṭhumh ṭhan timi kha nan hmuh lai. Cu tikah cun zeidah an hmuh a mak tukmi cu mu Bawipa nih ti David mit auter timi kha nan hmuh lai. Cu tikah cun David mit kha Bawipa nih a auter i a mit auter i zeidah tuah ti si cun David nih cu tikah cun khua van zoh tikah cun van le vawlei karah vancungmi vainam kawng zuh cia hi bak phawi cia hi bak a dir kha a hmu timi kha nan hmuh lai. Cu tikah cun zeidah a tuah ti si ahcun a bok colh ti si. A bok colh kha zoh hmanh u mu. Zeirung hrawh awkah a thlah cun mah kha a hrawh hnik ah khan a za cang tiah khan a van ti tikah cun zeidah si a kut a van ṭhumh. Bawipa nih David kha a mit van auter. Vancungmi a hmuhter kha vancung a vancungmi a hmuhter tikah cun David le upa hna cu ti buri an i ei i ti vawlei ah an bok ti bak cu tuah hmanh u mu. Hi zawn te hin Lai miphun, Chin miphun hna, Evangelist pastor ruat ta hmanh u, a biapi tuk, a biapi tuk. Cu tikah an bok ti, mah hi hin ahodah bok hmasa hnga timi hi van ruat hmanh u. A hmutu te David nih vancungmi vainam zuh cia bak i a dir kha a hmuh tikah cun a bok colh tinak. Cu a bawh tikah cun hruaitu vialte kha a hruaimi vialte hruaitu pawl kha an bok ve tinak cu hi zawn ah hin hruaitu a biapit tuknak cucaah an bok ve le buri puan khan ei timi kan hmu. Zeidah an sual an ngaih chih timi kha Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna atu tiang kan lung a fim lo i David kong te hin kan lung a hong fim khawhnak ding ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi si ca hin ṭha tein rak ngai hna usih. David le mi hna nih zeidah an tuah ṭhan? Cun David nih Pathian sinah mi kha va rel hna u tiah nawl a petu cu keimah ka si lo mei? Sualnak a tuah i ṭhalo ngai in a tuahtu cu keimah ka si tiah a ti. Kha keimah ka si ti. Evangelist, pastor hna, Khrihfabu zeitluk in dah zeidah kan tuah timi kan i hngalh khawh ve nak dingah cun sihmanhsehlaw hi tuu hna nih hin zeidah an tuah? Maw Bawipa ka Pathian, na kut cu keimah le ka pa innchungkhar cungah si ko seh tiah kan nawl tiah a ti. Khangh thawinak le daihnak thawinak hna kha a pekchanh hna i Bawipa kha a auh i a le i a dai timi kha kan hmuh. Hi zawn te a ruat hmanh u, zoh hmanh u. David nih a timi cu sual zoh hmanh u, zeiti milu relnak khan te aho nih dah ti ti si cun keimah nih a ti. Zoh hi milu mi kha va rel hna u tiah nawl a petu cu keimah ka si lo mei? Sualnak a tuah i ṭhalo ngai in a tuahtu cu keimah ka si tiah a ti bak. Cun a timi biafang kha pastor hna ruat hmanh u, evangelist pastor hruaitu hna ruat hmanh u, keimah ka si ti a pehmi te ruat hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna ruat u. Sihmanhsehlaw hi tuu hna nih hin zeidah an tuah tiah ti cu zoh hmanh u. David nih khan mulurelnak a tuah tikah cucun mi zei thei lo tete, zeihmanh a hngal lomi tete nih khan zeihmanh an tuah ṭung lo. Cucaah cun keimah a tuahtu cu, sualnak a tuahtu cu keimah ka si ko caah hin keimah le a ti, keimah ka si tiah a ti. Sualnak a tuah i ṭhalo ngai i a tuahtu cu keimah ka si ti bak a ti. Cu tikah hi tu hna nih cun zeidah an tuah tiah a ti. Cucaah cun maw Bawipa ka Pathian, na kut cu keimah le ka pa innchungkhar ah tla ko seh ti bak si cu mu, cungah si ko seh tiah kan nawl tiah a ti bak. Cucaah khangh thawinak a van pekchanh tikah khan Bawipa nih a ngaihthiam hna timi kha kan hmuh. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna, atu nai ah ka van chim bantuk ṭha tein rak ka ngaihpiak law Lai miphun, Chin miphun hna nih ramchung ramleng a ummi hna Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi kan mifim thiam hna ruat hmanh u. Cu ka van relmi te cu nan theih. Cucaah cun hi ka van relmi te kha chim len zong khi hau ti lo. Zei ruang ti si ahcun zeitluk in dah kan khua le kan ram a sualnak kong hi kan chim zungzal mi si ko caah khan kan sual kan palhnak lei kha nihin ni tiang hi hmuh kan duh lo. Evangelist zong nih chimh le cawnpiak um lo. Pastor lei cu a tlautu kan si. Khrihfabu a tlautu kan si tikah chimh cawnpiak ding ti lo. Cucaah cun zeitluk in dah kan sual le kan ṭhat lo le Bawipa duh ning kan nun lo timi kha kan van i theih khawh lo caah kan van i theih duh lo caah khan nihin ah cun vei ah te thihnak lampi kha a zul cuahmah mi kan si caah hin sual ngaihchih in David le te a hruaimi hna hruaitu hna cu upa pawl cu buri puan an ei i an bok bak ti kha kan rel mi si. Cucaah nihin ah zei thei lo tete nihin ah Lai miphun Chin miphun hna cung zongah zeitluk in dah zei thei lo an thi si mei zei thei lo tete an thi cu. Cucaah cun zei thei lo te khi an thi tikah David nih cun a pemh tuk. Bawipa a tuahtu ṭhatlonak a tuahtu hi keimah ka si ti. Cucaah cun keimah le ka pa innchungkhar cungah tla ko seh ti bak. Cuticun a nawl, a nawl. Kha zei thei lo tete an thih tikah khan nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna cung zong ah hin fak nawn in ka chim lengmang. Cucaah cun nihin ah Khrihfabu nih zeitluk in dah zei thei lo tete kan thah hna tiah kan ti. Zeitluk in dah Bawipa duh lo ning kan nun ruang hin zeitluk in dah kan khua le kan ram zei thei lo tete an thi tuak hmanh u. Zeitluk in dah fa zeitluk in dah an thi mi kut in ralkap kut in a thimi hna zong khi pastor hna ruang bak a si cu. Ṭha tein va zoh hmanh u. Ṭha tein va zoh hmanh u. Pastor hna nih ṭhatlonak lam le ṭhatlonak rian kan ṭuan tikah hin zei thei lo kha ral kut zong an thi si lo mei? A phunphun harnak tong timi kha nan van pemh rih lo ca si cu. Cucaah cun hi David kong ka van chim tikah hin nan lung zong hong fim pah selaw. Cun hi tuten Bawipa nih a kan chimtermi hi Laimi Lai miphun a fak ko cang lai timi hi vei ah Bawipa nih a kan chimtermi si caah hin hihi Bawipa nih a ka hmuhtermi ka pa a ka chimhmi ka pa nih a ka chimhmi cu Lai miphun Chin miphun hna a fak ko lai timi hi si caah hin Lai miphun Chin miphun hna nih kan hngalh khawhnak ding ah hin rian ṭuan hna usih timi kha van i cah hna ka van duh. A ruang cu thihnak le nunnak a si lomi ti kan thihnak lam a simi tu hmanh hi vawlei cungpi ai chok kho. Vawlei cungpi hin an darh khawh. Nan lung a fim la tiah ka zumh. Bawipa a duh dawmi hna zong nan lung a fim pa la tiah ka zumh ko. Zei ruang kan ti si cun thihnak rian a ṭuanmi hna hmanh kha ram chung ram leng hin a vak dih kho, a vak dih kho. Cucaah Bawipa bia a ṭhawng tukmi kap hnih har Bawipa nih thlahpiakmi biafang hi kan vahter ve la lo maw? Si lo maw? Bawipa fale hna, Bawipa bia ai tlaihmi hna, Bawipa bia ralṭha te a dirmi hna, Bawipa nih thlahpiakmi hi ai chok kho ve lai lo maw? Hi ṭhatlonak mi a lemtu hna, mi a thattu hna, zei thei lo tete a thattu hna hmanh vawlei cungah a vak i an thi cuahmah. Nunnak a petu, nunnak a kan pe ṭhan khotu, a kan ngaithiam kho ṭhantu, sual ngaihchih kir i Bawipa zaangfahnak a hmu ṭhan kho dingmi minung a ṭhawng tukmi Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi cucu kan vahter mi lai lo maw? Vahter kho lo maw kan um ko lai? Kan ṭem hna lai maw? Kan ṭem hna lai maw? Kha cucu i zei kan ti lai? Cucu Bawipa bia te kha te kan theih khawhnak ding te ah khan cucu ka van i chimh hna i David kong khan ceilak te kan van kal ṭhan i pakhat kan van nawh ṭhan rih lai. Deuteronomy a ngan 13 chung khan cucu Lai miphun Chin phun hna hi kan lung a hong fim chinchin nak dingah cucu evangelist hna zong a hong biapi tuk cang lai. Evangelist hna zong a hong biapi tuk cang lai caah khan cucu a tawi khawh chung kal khawh kan van i zuam than hna lai. Deuteronomy a ngan 13 chung kha ka rak chim ṭhan lai i a tlawm deuhnak in kan chim ṭhan lai. A ngaihpiak zia kha rak ka thiam u. Deuteronomy a ngan 13 nan lakah profet siseh mangmanhtu siseh mihlengtu an hung chuah i ti hmelchunhnak hmelchunhnak khuaruahharnak an in hmuhsak hna i ti an chimh hna an i chimhmi a hung tlin i ti Pathian dang hi zul hna u sih law bia hna u sih tiah an chim ahcun cu profet cu siseh mangmanhtu cu siseh milemtu cu siseh ahohmanh an bia nan ngai hna lai lo ti bak si. Hi zawn te hi tlawmpal tein ka van hrilhfial ah kan tlaih khawh lo sual ah nan lakah profet mangmanhtu hna an hung chuah tikah tiah ti tikah hin Bawipa lam in a tlautertu hna a pialtertu hna Bawipa bia a hlawttertu hna an hung chuah ahcun tinak kha si timi kha nan rak pemh lai. Hika zawn hin profet mangmanhtu pawl, mihlengtu, milemtu pawl an chuah tikah khan Bawipa lam in a pialtertu an si ahcun ahohmanh nan ngai hna la lo tiah a timi kha si timi kha rak thei ta u law timi te kha ka van cah ta hna. Kan theihthiam lo sual ah prophet ti lawng khan ai ṭial caah khan te mihlengtu ti cu nal prophet pawl khan cang lai. Nal prophet kong cu kan tampi kan chim. Atu ah pastor hna nih zeitluk dah nal prophet rian an ṭuan timi zong kan tampi kan rak chim i nan van tlaih khawh cang hna lai. Bawipa na Pathian nih a ti ahohmanh nan bia an ahohmanh an bia nan ngai hna lai lo a van ti khan Bawipa nan Pathian nih zulh awkah nawl an pekmi hna lam kha ti hlawt awkah Bawipa nan Pathian kha ralchanh awkah an cawnpiak hna. Bawipa kan Pathian nawl pekmi lam kha hlawt awkah an chimtu hlengtu na u na nau te na u nau pa tha tein a tling dih cikcek ka hin Lai miphun Chin phun hna hruaitu zong evangelist pastor in hruaitu hna zong mipi zong nu le pa zong fale zong a tling dih cikcek tha tein rak ruat ta mu kha cun hlawt awkah a chimtu ti Zohhmanh Bawipa hlawt awkah Bawipa lam i tlau awkah lemtu ti ramdang Pathian biaktertu dingah Bawipa hlawttertu dingah khan an chimtu hna paoh kha zeiti zoh u ahodah ti ti hna si cun na unau pa na nu fapa na na fapa na fanu na pom liomi na nupi na nunnak tluk a simi na hawi siseh a ti bak cang a tling dih cang. Bawipa dawtmi fale hna zoh hmanh u zeidah kan tuah lai na hawi siseh ti ahohmanh nih a thli tein an in lim ahcun ti ahohmanh an bia nan ngai hna lai lo nan hna nan hna tlak pi awk a si lo Cun na mit zong in na zaangfah lai lo, thah an si lai ti bak cu. Zoh hmanh u, Bawipa lam piartertu, tlautertu, lemtu a simi vialte cu ahohmanh na nau si zongah, na pom lio na nupi si zongah, na fapa si zongah ti bak cu a tling dih cikcek ka hi. Nan tlaih khawh si ahcun a tling dih. Cucaah cun cucu na zaangfah hna la lo ti bak si. Nan thah hna lai ti bak si. Tuah hmanh u. Biakam hlun cu nan thah hna lai ti bak si. Biakam thar ahcun cu hmanh a si ahcun timi si cu. Cu hmanh thah an si ahcun ti thisen nih cawhmi nang le keimah te Pathian fa hna nih hi bantuk i kan kan lem hna si ahcun cu nak in ṭih a nung deuh timi kha Lai miphun Chin phun hna nih rak pemh u rak pemh u. Biakam hlun cu nawlbia si nan ti lai. Biakam hlun le nawlbia hmanh nih thah si ahcun biakam thar ṭih nung tuk thisen cawhmi biakamnak ti cucu zei a rel lomi cu amak tuk amak tuk ṭih a nung tuk ṭih a nung deuh timi kha rak thei hna usih kha cucaah cun thah a si lai ti cun Israel mi vialte nih an theih lai i ti an ṭih lai i ti nan lakah cu bantuk ṭhatlonak cu an tuah ṭhan bal ti lai lo ti bak si cu an ning a sak lai ka van pehpiak hna an ning a sak lai an tuah ngam ti lai lo an ṭih lai ti bak cu ha cucaah cun zoh hmanh u Hika zawn te mu vei ah Me hi zawn te hin ṭha tein Bawipa a duh a dawmi hna, Bawipa bia ai tlaihmi hna, te Bawipa duhnak a hngalmi, Bawipa duh le duh lomi a hngalmi, Bawipa duhmi ti a thei i fek te ai tlaihmi hna nih zeidah Bawipa ka daw timi hna nih zeidah kan tuah awk si timi zong a kan cawnpiak i cuti ka van peh te lai. Hi thil hna a hung chuah tikah ti A hung chuah tikah hin ti Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak in na daw maw ti hngalh awkah Bawipa na Pathian nih hneksak an del hna a si ti bak si. Cucaah cun nihin ah Hi bantuk i profet mangmanhtu mihlengtu an hung chuah tikah thil hi bantuk a hung can tikah hin Bawipa hi nan daw tak maw daw tak lo timi hngalh awk ah hin Bawipa nih hin hneksak an del hna timi a van ti tikah hin Bawipa a duh a dawmi hna nang teh Bawipa cu na daw taktak maw? Bawipa cu na daw maw? Bawipa nih a duh lomi thil a rak chuakmi vialte an tuahmi vialte ah cun na hnatlakpi hna maw? Na tuahpi ve hna maw? Hihin Bawipa duhdawtmi hna rak i thei u, rak i thei u. Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu nan hnatlakpi hna la lo ti bak cu. Cucaah nan van tlaih khawh lo sual ka nolh ta lai. Hi Bawipa lam in a tlau cuahmahmi Lai miphun, Chin miphun hna nihin ah kan rianṭuannak vialte hi evangelist nih cawnpiak an ti lo cu. Cucaah cun Bawipa nih an thlahpiakmi hna hi a rak ngai tawntu a ngai te lai ning vialte hna Bawipa duhdawmi hna ruat hmanh u. Hi vialte hi nan hnatlakpi hna la lo ti bak si. Na fa si zong na hnatlakpi la, na zul bak la lo ti cu ha, nan nan lung a fim ko lai i na nupi i a pial si cun nan hnatlakpi la lo ti bak si. Na zaangfah la lo ti bak cu tuak hmanh u. Na vapa nih a pial si cun na hnatlakpi la lo ti bak si. Na fale nih an an pial si cun Bawipa bia loin Bawipa na fial lomi na tuah si cun na hnatlakpi hna la lo ti bak cu tuak hmanh u. Tuak hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah cun na hnatlakpi bak hna la lo ee tiah a timi cu. Cucaah cun nihin ah zei lam dah nan tlaih timi kha Bawipa a duh a dawm hna ṭha tein rak ruat hmanh u. Na hnatlakpi hna maw? Na kalpi hna maw? Na zulhpi hna maw? Na tuahpi hna maw? Timi kha rak i ruat cio hna usih law Bawipa te hi fek tein tlaih ko hna sih. A van timi kha nan theih. Bawipa hi nan ka daw taktak maw? Nan lungthin dihlak, nan ruahnak dihlak an ka daw maw daw lo timi nan lungthin hngalh ka duh ee tiah kan ti cu. Cucaah cun hi kong ah hin thil tampi kan ton lai timi kha kan chim zungzal i cu tonmi chung tiang zong khan te Bawipa bia tu ai tlaih i harnak te kan ton zongah Bawipa bia te ai tlaihmi hna kha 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 Bawipa nih a kan khi a ka daw taktak mi si timi a kan hngalhnak ding lungthin kha si caah cucu nai tlaih peng si cun Bawipa nih a ka daw timi te kha a kan theih timi zong kha rak hngal pa u rak hngal pa u timi kha van chim ta duh. Hi zawn te hin a biapi tuk. Hika zawn hin zeidah ti ti si ahcun hika zawn te ah zeidah ti ti si ahcun evangelist an biapi tuk, an biapi tuk. Cucaah hi bantuk a rak chuah tikah hin zoh hmanh u, Israel mi vialte nih ti an theih lai i an ṭih lai ti thah an si lai ti bak cu mu. Hi bantuk i Bawipa lam i tlaupi tlaupitu hna, mi a lemtu hna, mi a hlengtu hna ti cu zeidah si? Nan u nan nau nan fale an si zong, nan nupi le an si zong, nan va le an si zong ah ti na zaangfah hna lai lo ti bak si, thah an si lai ti. Cucaah hi zawn te a biapi tukmi cu cu tluk i a biapit lio caan hin evangelist nih hin biatak tein kan cawnpiak hna ding si cu. Hi chungah hin zeidah si thah an si lai tiah ti asinain hi thah hi Bawipa nih biakam thar ah kan fial lo. Evangelist cawnpiaktu hna kan si. Hi zawn te hin Bawipa nih a duh lomi, a duhmi, a duh lomi, a lawmhmi, a lawmh lomi kha chimh le cawnpiak an hau. Cucu a sining tein nan tuahmi hi timi chimh i zeidah si? Cu tikah cun Khrihfabu ah pastor hna hruaitu hna nan cawnpiak hna si ahcun evangelist nan cawnpiak hna si ahcun thah hau lo, an ningzak lai, an tuah ngam ti la lo. Online siseh Khrihfabu chung luhnak siseh chimh le cawnpiak an hauh tuknak hihi evangelist nanmah bak nan si cu. Cucu hi zawn te hin mipi kan daw kan dawt Khrihfabu kan dawt nan ti si ahcun hihi chimh le cawnpiak nan um lo cu. Cucaah hi na chimh na cawnpiak hna tikin Bawipa nih fial lomi nan tuahmi le mi nan thahnak a sullam vialte khi khi vialte khi nan chimh nan cawnpiak hna si cun cuti nan chimh cawnpiak lengmang ko hna si ahcun Cu tikah cun an ningzak ko lai, an ningzak ko lai. Hi bantuk hi an tuah ngam ti la lo. Mi an lem ngam ti la lo. Bawipa bia lo ning an i tlaihmi an chim vialte an chim ngam lo. An kapit ko lai. Mah kha kan theih awk evangel kan rian a biapi tuk na mi hi zawn te cu. David kong te hna kha Uriah a thihnak kha Uzah aw Uriah si ko te mah kha a van thihnak te hna kha David nih a va kal in a va thet lo cu midang hmang nih a thah cu cucaah Bawipa nih David na thah ti cu tuak hmanh u. Cu bantuk cun nihin ah pastor hna nih zei thei lo tete in thahmi hna khi evangelist nih Khrihfabu chung kan luh tikah khin Bawipa ka pa rian ṭuanmi nan si ahcun te atu lio kan bo ah khi nan chim cang la cu. Cucaah cun zei thei lo a thattu hna khi pastor nan rianṭuannak si hi aw tiah va chim hna law nem tein chim zia nan thiam cun va chim hna law an ningzak ko lai cu. An ningzak lai cu. Cu bantuk ṭhatlonak le mi a pialtertu le hi ramdang in te ram ṭhan kan ram chung a ummi fale nau tete zei thei lo an hei thahmi hna kha van chim cawnpiak hna law Bible in ṭha tein van cawnpiak hna law a zarh zarh te hna pei nan luh ko cu. Cu bang te van cawnpiak le an ningzak ko la cu, an tuah ngam ti la lo ti bak cu. Israel mi vialte nan theih la an ṭih lai ti bak si. Cucu thah an si lai ti. Sinatin thah ding kha bakam hlun ah si loin sual ngaihchihnak kha cawnpiak hna i cute cu an tuah ngam ti la lo, an sual an ngaihchih lai, an ningzak lai i Bawipa nih zaangfah ṭhan dingmi kha nihin ah cawnpiak ding kha evangelist nih rian nganpi nan neihmi kha kanmah hmuh ning kanmah pemh ning tiin nan kal cang caah Bawipa nih cawnpiak khawh nan si lo caah Bawipa nih a van i thlahpiak hna le zei nan rel ve lo. Mah le hmuh ning bak nan thuat thluahmah ko kha. Cucaah cun aho rian dah si ti si ahcun Khrihfabu chung a lutmi evangelist rian cu Bawipa bia chimtu cawnpiaktu rian si cu. Makha nan van pemh deuh cang lai kha. A pahnihnak cucu cawnpiaktu hna kan rian zeitluk in dah biapit timi kha kha zawn ah khan kan pemh rih lo si cun pemh cang hna usih. Hmailei kan nunnak pemh cang hna usih. Tha an si lai le an ṭih lai timi te hna hi hi bang te hna hi an pial an hong chuah tikah ti cu cu bantuk mihlengtu prophet nal prophet an rak chuah tikah cu bantuk hlengtu chung khan chuah ding kha chim le cawnpiak a hlengtu hna kha ṭha tein chim le cawnpiak Bible in cawnpiak mah kha tikah cun thah hau la lo cu an ningzak la an tuah ngam ti la lo. A tuah Laitlang i kan fanau zei thei lomi an hei thahmi hna khi hehchat tiah zei thei lo pawl nih zei sualnak a nei lomi ralkap nan tha hei ti bantuk an chimmi kha hei chim hna la an ningzak lai, an ningzak lai. A neh hnu an ningzak lai, an tuah ngam ti lai lo, an tuah ngam ti lai. Kha kha Bawipa nih chim le cawnpiak kan sining hoih in zei lio caan ha dah Lai miphun Chin miphun hi kan si timi Bible hi zeitik lio caan dah kan chim kan cawnpiak hna lai timi hihi nan tlai kho rih lo, nan pep kho rih lo. Kan pa le vei ah kan i bochan mi hna an tlau caah si cu. Kan pa le kan rak i bochan mi hna an tlaunak khi kei cu ka theih cang ca ti. Cucaah cun hehchet ka au lengmang hi evangelist Bawipa duhdawmi hna tiah kan timi khi an tlaunak te kan tlaih cang. Bawipa nih a kan chawnh, Bawipa nih a kan chimh caah an tlaunak an tlaunak te an i tlaih mi te khi ai dawh tuk nain an tlaunak kan theih kan theih. Cucaah cun hihi darh diu darh diu. Cucaah cun tim kan theih cang caah khan cu kan theihmi pawl kha atu ahcun khi zei kan ti lai, theihthiamnak a van nei deuh rih lomi hna nih zeitik lio caan ah Bible hi kan chimh kan cawnpiak hna lai, zei caan dah si timi kha makha kha pemh ti lo khan kan kal tawn ning khan kan kal tikah cun cucu kan tlaih khawh lo caah si caah khan te cucu hmailei ah nunzia zong kan van thiam thuahmah cang hna lai timi kha cucu a pahnihnak khan a van theihter hna i kan lung zong a fim deuh ko lai. Cucaah cun tutan hi vei ah a fak tuk. Bawipa nih te a ka chimhmi hi a fak a fak. Cucaah rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Evangelist rak ka ruahpiak, Pastor rak ka ruah piak. Hruaitu vialte rak ka ruah piak u. Kan mipi hna rak ka ruah piak u. Khrihfabu rak ka ruah piak u. Khua le ram hruaitu vialte rak ka ruah piak u. A ho lei a ho lei ṭang dah an si timi pawl hi te ṭha tein ruat hmanh u. Minung hi kan fim tuk nain te kan fim tuk nain Bawipa lei in fimnak hmuh lo ahcun zeitluk kan fimnak zong na khin thil hme te kha a hmu kho ti lo. Cucaah cun rak ka ruah piak hmanh u. Kan zapi te mu Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vial a chung i um vialte Bawipa bia hi theihter kan duh hna. Zei bantuk in dah Lai miphun, Chin miphun hna kan nun i cu kan nun ruang zeidah an chuak timi hi kan chimh hna lai. A fak tuk i a ngeih zong nan harh lai. Sinain a fah pek fah lo pek ah Bawipa bia hi a sang chin lengmang cang. Bawipa bia hi a kan thiamtermi a sang chin lengmang. Cucaah cun na lungthin rak veng, na lungthin rak veng. Phorhlawt ruamkai in na um ve si ahcun cucu ṭih a nung tuk, chikkhat te kiahnak. Cucaah cun na lungthin rak veng law, na lungthin rak ṭhum law, Bawipa nih zeidah a chim timi kha lungthin ṭha te he rak ngai. Ka chim lai. Hi Baibal kan chim lai i cucun kan chim khawh tawk kha kan rak chim lai cun kan dihter lai. Luka thawngṭha a ngan 19 a me a hme 55 in 47 chung kha si lai i mak kha chung kha kan van chim chih lai. Mah cucun aw atu nai i veikong te kha Satan nih tin Israel mi hna doh hna i David kha a forh timi kha kan hmuh i hika zawn te hin ka van rel colh lai i Jesuh cu biakinn chungah khan a vung lut i chawdawr pawl kha a ṭhawl hna i Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir thuhnak kua ah nan ser cang a ti hna timi kha kan hmuh. Mah cucun mi te hi kan rak rel cangmi kha an si ko. Natein fak deuh tein Bawipa nih chim ding zei kan ti la Rom kan um lio ah Bawipa nih fak deuh in chim ding a pekmi si ca khan cute cu fak deuh in ka rak chim lai i kan sining te kha a si ko lai caah khan zeidah kan tuah lai timi kha kan philh lo awk. Kan chim hrelh hmanh ah cucu a kan chimtermi kan theih tikah hin sual ngaihchih in kan kir hau timi kha Bawipa nih a kan chimter zungzalmi si ca khan te khate kha rak thei u law cun ka van peh rih lai. A pahnihnak te kha ka van chap rih ko lai. Jesuh nih biakinn ah khan ti nifate in a cawnpiak hna. Tlangbawi upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna le hruaitu pawl nih khan thah an duh timi kha nan hmuh lai. Hika zawn te hi ṭha tein ruat hmanh u. Hika hin Bawipa Jesuh nih khan biakinn ah khan nifate in a cawnpiak ko hna nak khan te tlangbawi upa hna le ti tlangbawi upa pawl hna le ti phungbia cawnpiaktu saya hna le hruaitu pawl nih khan thah an duh timi kha kan hmuh. Ruat hmanh u, hi zawn tein Lai miphun Chin miphun hna zong vei a fak chin chang a fak chin lengmang cang lai caah khan te ruat hmanh u. Bawipa Jesuh hi nifate in biakinn a cawnpiak hna nain thah an duh cu. Thah a duhtu hi zeidah an si timi zong kha kan van rel ko i cucaah nihin a Lai miphun Chin miphun hna hi he chat tiah Bawipa nih hin online te hin a kan chimter. Khrihfabu chung Bawipa nih a kan onpiaknak le Bawipa nih a bia theihter a duhmi hna Khrihfabu chung tek hin kan luh te kan chim tawn. Cucu Bawipa nih zaangfahnak thawng a si i cucu kan chim thluahmah. Hihi kan theih tikah hin zei kan ti lai? Tlangbawi hna, tlangbawi pa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna le hruaitu bantuk kan si ahcun cucu thah zong kha na kan duh ve taktak ko lai. Asinain ṭha tein Lai miphun, Chin miphun hna cah kan duhmi hna cu hihi kanmah duh paoh in bia chimmi kan si lo cu. Bawipa nih thlahmi Bawipa bia, Bawipa nawl kan ngeih lo ruang le Bawipa bia lo ning kan kal ruang hin zeidah an chuak tim pawl hi he ni fatin Bawipa nih kan lung a fim khawhnak a kan chimhtermi kha si ca kan ti. Kan sual kan palhnak hmanh kan i thei duh lo cu mu. Cucaah cun zoh hmanh u law hika hin Laimi cu zeidah si? Israel mi kha Satan nih a doh hna ti bak kha kan hmuh cu mu. Asinain Laimi cu Satan nih a kan doh lo. ṭha tein rak ka ngaihpiak cang mu. Satan nih a kan doh lo. Kanmah nih a duhmi kan tuah i kan zulh ko timi hi rak thei u. Khrihfabu chungah hin te Satan nih a kan doh lo. Israel mi hna kha Satan nih a doh hna. Cucaah cun Satan nih hin Khrihfabu a doh lo. Khrihfabu a doh lo. Te kan zeidah si? Kanmah nih kan kanmah tun te ko. Kanmah nih a duhmi kan tuah i kan zul timi hi kan theihter hna. Cucaah cun kan ralpa Satan khuachia nih hin a kan doh sarih loin zeidah si ka nolh lengmang cang lai. A kan doh si loin kanmah nih a duhmi lam, a duhmi tuah hna seh tiah kan duhmi te a tuahmi kan si timi hi Khrihfabu rak thei timi kha Khrihfabu van ti tik hin Khrihfabu cu zeihmanh theih ṭung lo nan ti lai ca khan Khrihfabu minung hna rak thei u timi kha ca van hna a fiang chin lengmang mu. Cun hika zawn te ah theihter kan duh hna. Satan nih Lai miphun a kan doh si loin evangelist tu hi an ka phih hna timi hi rak thei u timi te kha Bawipa bia ca an duh hna. Kan ralpa Satan nih hin Israel mi hna kha a doh hna. Sihmanhsehlaw Israel mi bantukin Lai miphun, Chin miphun hna hi Khrihfabu hi Satan nih a kan doh si loin zeidah si amah duhmi lam te tuah hna seh ti a kan duhmi Bawipa a lungfah seh ti a duhmi lawng a hnah chuak seh ti a duhmi lawng te Cucu doh hau loin a tuahmi kan si. Asinain evangelist tu kha Khrihfabu an luh tikah an kaa phih hna timi kha rak thei ṭhan u timi kha cak van duh hna. Tuak hmanh u. Cucu evangelist hna zong Bawipa duhdawmi hna Khrihfabu chung a lutmi zong vei ah khi zei kan ti lai na lungthin rak veng na lungthin rak veng hi bia ka chim tikah hin na lungthin rak veng lungthin dang na neih nak lo Bawipa zaangfahnak na hmuh khawhnak dingah lung, na lungthin rak veng Khrihfabu chung na luh tikah hin Satan nih na kaan phih timi hi rak i theih a ka phih lo ti na si cun ṭha te zong i chimh cawnpiak khawh si ko ṭhiamṭhiam in sanatein caan kan nei lo cucaah cun Laimi Khrihfabu nih Bawipa bia in kal loin Thiang Thlarau lamhruainak in kal loin kha te Thiang Thlarau lamhruainak in kan kan kal lo ruangah zeidah kan ton ti si ahcun Bawipa thinhunnak in te a chuakmi harnak phunphun kan tonmi hi a chuakmi cu a rak chuakmi kan ton cuahmahmi makha cu Bawipa bia in kan kal ti lo Bawipa bia lo in kan kal Thiang Thlarau lamhruainak in kan kal lo ruangah Bawipa thinhunnak in a rak chuakmi kan tonmi harnak ramchung ram le kan ton vialte hi hihi Bawipa thinhunnak Bawipa lawmh lonak Bawipa bia lo kan kal ruangah zeitluk in kan har cuahmah har chin lengmang ding Bawipa nih a kan chimtermi hi a dih rih lo Bawipa nih a caan za khitkhet a ti tiang a tuah dingmi caan a dih rih lo a dih rih lo cucaah cun cu cung a chuakmi kan ton cuahmahmi ramchung ramleng si timi hi rak thei u cun zoh rih u Satan nih a ṭuanmi zeitindah Laimi Khrihfabu chungah rian a ṭuan i zeidah a chuak timi hi fiang tuk fiang a fak deuhdeuh cang. Satan nih Laimi Khrihfabu minung hna cungah rian a ṭuan ning a fak tuk. Te a fak tuk ning kan rak chim rih lai. Khrihfabu ha tlawmpal te ka van din ta la mu ṭha tein kha a fak ngai cang i te makha na tha te van damh ta ve hmanh le thadamhnak caan te kha ka van pek ve hna lai vei ah khi tha hna a hong dit tuk sual si ahcun a ngaih zia hna kha na van ngaih khawh lo sual ah vei ah kan duh lomi an van chim ahcun ai kan van ti cio bantuk hin te cu bantuk in vei ah thalazang hna kha ngaih khawhnak thalazang hna kan van neih lo sual ah khan vei ah kha cute cu ka van ka van peh cang ko la mu thalazang nan nei cang ko lai tiah ka zumh ko cucaah cun zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Khrihfabu pakhat le pakhat a tlawnter hna. Mah cucun pakhat le pakhat thazaang a pekter hna. pastor hruaitu hna kha ti pakhat le pakhat thazaang a pekter hna. Kan ram te kan ram ramchung ramleng hna hnahnawhnak a phunphun in a chuahnak te kan tonnak hi hi ruang hin a si timi te hi theihter kan duh hna. Zoh hmanh u. Cucaah cun daihnak nan duh maw timi kha biahalnak cu hong si. Daihnak nan duh maw timi kha hong si. Nan duh si ahcun zeidah kan tuah lai timi kha atu ah kan van chim thluahmah mi kha si. Cucu kan ngaihchih in kan zulhmi lam ṭhalo mertak ding kha Bawipa nih a kan fialmi si ko. Cucaah cun hika te hi kan nolh rih ko lai. Kan lung a fiam a fiang a fiang sul la lo. Satan nih Laimi Khrihfabu cungah rian a ṭuan ning hi zei ruang ah dah kan khua le kan ram hnahnawhnak a phak i zei ruang ah dah pakhat hnu pakhat thil kan ton, zei ruang ah dah pakhat hnu pakhat harnak nih kan chuah hnawh, lungretheihnak nih kan chuah hnawh, mah le mah kan i dohnak, mah le mah kan i huatnak vialte hna hi kannih nih cun zeidang phundang pin kan ruah lai. Hi kong hi tlawmpal te kan van bet lai. Cu hlan ah cun Bawipa nawl kan ngai lo. Kan ngaih lo ruang khan kan pale zong nih, Bible siang kaimi zong nih, pastor hna zong nih Bawipa bia kan ngai lo, kan pemh kho lo. Bawipa mithmai kawl kha vei ah kan rak ti kho deuh ve lo. Cu tikah cun Bawipa duhnak kan hngalthiam lo. Khua le ram ṭhatnak zong kan pemh rih lo. Bawipa bia ngaih in kan khua le kan ram ah hruaitu ṭha a chuak dingmi, ram a ṭha dingmi, a dai dingmi zong kan pemh ve rih lo. Cucaah cun CNF, CNA kan pal hna kha an rak um ko. Kan khua le kan ram cungah harnak ralkap hna nih an rak tuahmi kha makhakha atu tiang zong hin kan pastor hna nih nan pemh lo ruangah ram rian a ṭuanmi hna nih cun zeitindah an pemh riang lai? Pastor Bawipa rian ṭuantu hna pemh selaw cawnpiak hna selaw an lungtel a fim hnga cu. Cucaah cun cucu ralkap nih an rak kan ṭhuat, an rak kan velh tikah cucu kan har tuk ruang mah duh ning tein nunzia zong kan nunzia zong kan thiam lo, mah cun kan duhmi zong kan tuah khawh lo tikah ramtang te an rak um ko. CNA CNF ti lawng a dir ko. Cu tikah cun a rak ra chin lengmang in Bawipa nawl kan ngai lo chin lengmang. Bawipa nih thluachuahnak a kan pek hmanh ah khan kan i phorhlaw thluahmah i cu tikah cun harnak phunphun kan ton. Cu ruangah cun harnak phunphun kan ton hna tikah cun tu cu Bawipa na za ti kum thong hnih kum 20 kum khat cun vei ah a lu le taw van leh dih i harnak kan van ton tikah cun zoh hmanh u, an zia lang dih kan ti la cu te. Nan lung a fian deuhnak ning ahcun zia rak thuhmi le Bawipa mithmai a kawlmi man si a kawl lomi, Bawipa duhnak a hngalmi man si a hngal lomi timi nan hngalh khawh hna lomi vialte kha an zia lang dih, Bawipa na langhter dih. Cu tikah cun kha zoh hmanh u, CNF CNA kan pal hna kha thazaang na pek cang hna. Bawipa sinah sual ngaihchih kir dingmi kha zeihmanh an theih lo caah an ziaza ca hong lang dih i cu tikah cun tha le zaang na pek hna i kha kan fanau zong kha hriamnam van cawk piak hna, heh chat tia pastor hna nih Khrihfabu cheuhra cheukhat zeizong vialte nawl ngeih lonak an tuah vialte he phaisa he an van i thawh ṭawm tikah cun an rak chuah tikah cun ramkip khan peng khat khan an rak i chuak cio hna i CBA CCA tiah phu kip e CDF e timi a rak chuak dih tikah i dohnak le i ralnak i remlonak kha kha vialte kha atu hi ka rak chim cuahmah mi kha si cu. Cucaah cu Luka thawngṭha a ngan hlei 9 45 47 chung le David kong kan chimhmi te hna kha kha khan rak chuahnak cu Satan le doh hna ti Laimi cu Khrihfabu ahcun doh hau lo, amah lam tein zul, amah bia tein ngaih, thleidannak kha ter hna he duh ning paoh a tuah hna tikah cun zeidah ti Satan nih rian ṭuanmi cu Khrihfabu te pakhat le pakhat kha a tlawnter hna. Cucu nan hmuh tuk lai. Khrihfabu pakhat le pakhat kha atu ah bianabia te Uslu kan ti la cu Uslu Khrihfabu nih hin Uslu chung i ummi Khrihfabu ah khan pakhat kha va tlawn lai, a va tlawn lai kha. Cucu Khrihfabu khuachia nih khan kan ralpa Satan khuachia nih khan kha Khrihfabu pakhat ah khan a tlawnter hna. Pakhat kha khattelei kam ah a tlawntermi an min cu ka van chim ti la lo mu. Khrihfabu bu khat khuachia nih a hruaimi hna, a control mi hna nih khan a van thlah hna i Uslu lei ah Khrihfabu ah a van thlah hna. Cu tikah cun a tonter hna. Khrihfabu bu khat le bu khat kha a tonter hna. Ramkip ummi kha pakhat le pakhat tonter hna. Cun pastor pakhat le pakhat kha a tonter hna. Tha le zaang a pekter hna. Tuah hmanh u, kan ralpa Satan nih a rianṭuan ning hi pakhat le pakhat a tonter hna. Tha le zaang an i pe. Tuah hmanh u, mino in siseh, ti nubu in siseh, pa in siseh a tonter hna. Pastor hna hmanh kha a tonter hna. Vanlawng citter hna a tonter hna. Tha le zaang pekter hna. Cu bak cun a kalter hna. Cuticun thil a tuah cang a tuah hin. Cutluk i Khrihfabu pakhat khuachia nih Khrihfabu dang khuachia he khan a tonter hna i tha le zaang a pekter cuahmah lio hna hin evangelist cu an kaa phih hna cu tuak hmanh u. A fak ngai cang. Laimi ca zeitluk in dah a fah? Zeitluk in dah Laimi ca ah a fah lai? A fah lai. Hi bantuk rian ṭuan hi zoh hmanh u. Zeitluk in dah a fah? Zeitluk in dah a fah? A fak tuk a fak. Hi tluk a fak mi ah hin evangelist Khrihfabu chung an lut i an thil tuahmi hi an a chim an a chimh hna lomi hi dawt si maw timi te rak ruat hmanh u. Dawt a si maw timi hi rak ruat hmanh u. An dawt hna si ahcun ziah hi tluk i ṭih a nungmi lam nan zulhmi hi chimh le cawnpiak um hnga lo. Kirpi dingah sual ngaihchih dingah chimh le cawnpiak um hnga lo. An chimmi pakhat kan lakpiak hna la nan pemh si le pemh law nan pemh lo pemh hlah law. Bible chung an chim lai i David nih te amah kutan in a va thah lomi te Uriah kan ti maw kha kha a va thah lomi kha a min kai pal cu rak ngai thiam law a va thah lomi kong bantuk lawng khan chim cu nihin ah. Cucaah cun Khrihfabu nih zeitluk in dah cu bantuk thihnak le lohnak pastor hna le hruaitu Khrihfabu hrim nih pakhat le pakhat cu khuachia nih a control veve mi hna zeitluk in dah kan chim lungfah tawn khuachia hna sin a phanmi kan si tikah cu nih a kan chimhmi Bawipa nih ton chimhmi kan si tikah cucu heh kan chim cuahmah lio hin a lutmi nih hin zei cu kha kan chim lo cu. Bible cu dang lawng te kan chim. Aho nih dah luatter hna lai maw evangelist hna? Aho nih dah luatter hna lai? Chim le cawnpiak an sual te kha i ngaihchih hna selaw Bawipa nih a hei zaangfah phung hna cu. Cucu dawt si fawn cu. Na chimh hna an duh lai lo, an duh lo, an theih ko timi chimh lo cu aho nih dah chimh lo ahcun an ningzak hnga maw? Tuah hmanh u. Israel mi vialte nih an theih lai an an ṭih lai, an ningzak lai, an tuah ngam ti lai lo ti cu. Cucaah cun dakaw kan kal ning peng hin kal hlah u si. Nang te na kal ning peng na keng evangelist na ti pastor ti hruaitu hna na ti ti atu hi zoh hmanh a caan si cu a caan si cu nang te a caan si na ti si ahcun na caan cu van zoh ve hmanh na caan cu van zoh ve hmanh kha ta khan si cu kha ca khan Khrihfabu bu le bu kha kan ralpa khuachia nih hin a control hna timi hi kan chim zungzal. Cucu anmah hrim nih an ka ton nih an ka chimhmi si caah kan chimh hna tikah hin tuah hmanh u i ngaihchih dingmi zeidah si timi nan theih ko cu. Cucaah cun Khrihfabu bu khat le bu khat kha an tonter hna, khuachia nih kan tonter hna. Cu tikah cun tha le zaang an pekter hna. Cuticun nan i tlawng, mido lei an tlawng, an duh paoh tuahter hna mino kha. Tuah hmanh u, a fak tuk hi aw. Zeidah kan ton hna lai Lai miphun, Chin miphun hna, a fak tuk lai hi te. Hi tluk a fak lai ning mi hin ziah kan ngaihchih lo. Zei ruang dah kan ngaihchih lo tuah hmanh u. Ka tuah kei cu Lai miphun Chin miphun hna caan santlai lomi ka si. Khrihfabu ca santlai lomi ka si. Nan tuahmi a ṭha lo te Bawipa na ka chimh i chim hna ti te lawng si. Hi chimh te lawng hi Cucu ka tuah khawhmi si ko. Kan chimhmi hna te lawng ka tuah khawhmi si. Keimah miṭha zong ka si lo. Bawipa zaangfahnak thawng tein a ṭhua dirmi a nungmi ka si. Bawipa duhning nun te ka duh tuk ve. Ma cu si ko. Bawipa nawl ngaih te kai thim. Ma cu si ko. Ka ṭhat ruangah si lo. Ka perfect ka ti fawn lo. Nawl ngai tuk mi pa ka si ka ti fawn lo. Tuah hmanh u. Bawipa bia ngaih te ka duh, ka duh. Tuten Rom kan kal zong hin Paul thlan ah thla cam ve. Paul thlam ah zumh awk a tlak tukmi Paul a nunnak a dihnak hmun ka phan ve. Bawipa na nawl ka ngai ve lai. Zumh awk a tlakmi si ka duh ve. Bawipa nawl ka ngai ve lai ti. Cucu Bawipa nih a kan zaangfah i zumh awk a tlak tukmi pawl thlan ka phan. Zumh awk a tlak tukmi si ding kha Bawipa nih a cawnpiak ve. Rom zong kha zeitluk in dah lamkaltu hna thawngin Rom khi tourist kan phan. Cucu ka chim cuahmah ko. Lamkaltu hna thawng tein tourist Italy Rom kan phak khawhmi si. Anmah ṭhat ruang si lo, anmah cu an hing tuk, an rocar tuk. Cucaah cun ni hnih ni thum kan um hnuah Italy caah Rome caah thlacam ding a ra i cucu kan hawi le kei le kin chungkhar te thlacamnak te ka neihpi hna. Cucu si ko. An rocar tuk, an rocar tuk. Bawipa bia, Bawipa lei ah an kir ṭha khawhnak ding ca an ca te a thla an cam ve. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi mu. Cucaah cun nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna zong ṭha tein ruat hmanh u. Zeitluk in dah ṭihnun, zeitluk in dah Khrihfabu hi ṭihnun, zeitluk in dah Khrihfabu hi mu ṭih a nun mu, ṭihnung tuk, ṭihnung tuk. Zeitluk in dah kan ralpa Satan khuachia nih hin a tlawntermi hna hmuh tikah ngaih a chia tuk cu. Cu caan chim lo kan um kho lo cu. Cucaah cun kan sual kan palhnak te hi i ngaichih dingah kan tuahmi zei ruang dah hi thil hna Bawipa nih kan chimter i ngaichih dingah i ngaichih dingah Nihin ah kan tuahmi cungah hin mi zei thelo te an thih tikah hin aw evangelist hna pastor hna nih ṭhatlonak lampi Bawipa na fial lomi kan tuah ruangah an thi timi hna kha van i theih i van i ngaihchih dingah mipi van kirpi dingah si cu. Cucu pei Bawipa nih hei a kan chimter cu. Cucaah sual ngaihchih a kir thiammi Bawi atu ah kan chimtermi hi nan lungthin nan ruahnak Bawipa nih an onpiak khawhnak hna hnga Jesuh min thluachuahnak an pek hna.